Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nou koumanse pou azordi. Avan nou vinn avek le size, nou pran kom enn introdiksion. La, introdiksion la, li relie direkteman ar saki imam finn lir dan namaz Isha dan premie rakat. Donk, mo pena pou vinn kom enn rapel lor saki imam finn lir, ki li swa premie ou deziem rakat, imam finn lir enn parti dan soura 17, soura Al-Isra. E premie bout ki li pran, ayat 41, se kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا." Nou pa finn, sertennman, nou pa finn amenn dan sa Koran la, exsepte bann kiksoz pou zot reflesi. Exsepte bann kiksoz pou zot reflesi. Me ena dimoun sa ogmant zis so, on dire fer li elwagne ar din Islam, fer li elwagne ar lobeisans Allah. Depi sa ayat la, nou al konpran ki bann ayat Koran merit meditasion. Bann ayat Koran, se pa selman pou nou lir, nou et rekonpanse de sak let 10 rekonpans. Allah subhanahu wa ta'ala kan pe dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "كتاب مبارك أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته." Enn liv ki nou finn revel ver twa, ki beni, afin ki zot medit lor so bann verse. Larefleksion ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir nou. Isi, Allah subhanahu wa ta'ala dir sertennman dan Koran, li'nn donn nou boukou kiksoz pou reflesi. Me selman ena dimoun san ki li donn li le devwar pou reflesi, sa pa pou raprose ek Allah. Donk, sa fer vinn enn mwayin ki li elwagne avek din Allah. Nou koumanse dan soura 14, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يذكرون." Eski to pa finn get kouma Allah subhanahu wa ta'ala donn bann lexanp? Ladan lexanp ki li done, كلمة طيبة, enn bon parol, كشجرة طيبة, kouma enn bon pie, أصلها ثابت, so baz, vedir so rasinn, li solid, li dirab, li sabit, to pa kapav bouz li. وفرعها في السماء. E so bann brans, li fane lor lesiel, li eparpiye. تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. أكل, آكل, أكل يأكل, so manze, vedir so fri. Li donn so fri ninport ki moman par lord Allah. Ninport kan. ويضرب الله الأمثال للناس. Pou tou dimoun ki ena, Allah subhanahu wa ta'ala donn zot bann lexanp. Kifer? لعلهم يتذكرون. Afin ki zot rapel, zot medite, zot reflesi. Ser frer, ser, dan lavi, konbien kiksoz nou fer pou nou pli konpran? Donn mwa enn lexanp enn kou ar twa. Oubien noumem kan nou dir bann kiksoz, get sa, pou to pli konpran mwa la, mo donn twa enn lexanp. Parski li dan natir insan, dan natir dimoun, kan ou donn li enn lexanp, li pli konpran kiksoz la. Li pli konpran. Dan sa ayat la, ena trwa kiksoz kle ki Allah subhanahu wa ta'ala amene. Ena trwa kiksoz kle. Enn, kan Allah subhanahu wa ta'ala koumanse, li dir, "ألم تر كيف ضرب الله مثلا", To pa finn trouv to Rob kouma finn donn twa lexanp. Answit, premie, se kwa? كلمة طيبة كشجرة طيبة. Enn bon parol kouma enn bon pie. Vedir, premie ki mo bizin gete, mo bizin konpran, mo bizin reflesi, se sa bon parol la. Parski li, kouma dir, enn bon pie. Vedir, mo bizin konn sa bon parol la e mo bizin konn sa pie la. أصلها ثابت وفرعها في السماء. So rasinn solid ek so bann brans eparpiye lor lesiel. Ou pe gagn lide rasinn la divan ou la? Ser frer, ser, sa rasinn ki ou pe trouve la la, se rasinn tou pie tam ki exist dan lemond. E ena plis ki sa. Kifer enn pie res solid? Se pa so tron, se pa so fri, se pa so brans. Se bazan lor solidite de so rasinn ki enn pie res solid. Allah subhanahu wa ta'ala kontigne dan trwaziem kiksoz, li dir nou, تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. So bann fri, to gagn li ninport ki ler, ninport ki moman. Aktielman, nou dan nou ti pei, aster, alhamdulillah, nou pe koumans trouv li, nou pe koumans konpran li, nou pe koumans viv li. Dan lepase, nou ti ena linpresion ki tam gagn zis dan Ramadan. Aster ki par lord Allah, nou pe konpran, be tam pa zis Ramadan sa. Ninport kan, ki ler, ki moman, enn dimoun li al fer Oumra oubien Hajj, li pa posib li dir ou, mo'nn rod tam partou, mo pa'nn gagne. E pa krwar selman tam ki ni stoke, me tam fre. Tam fre. De la, mo'nn fini konpran trwa kiksoz. Enn, pie tam ena sa bann karakteristik la. Ki karakteristik? Se so rasinn. Se so rasinn. Deziem, get so bann brans kouma ete. Touletan, nou pou trouv ki enn pie tam li monte, answit so bann brans li, li eparpiye partou. E ou pou trouv li ena boukou brans. E ou pou trouv li ena boukou brans. E la, kan nou pe dir brans, get devan ou bien, tou brans similer la, hein? Parski pie mang kot ou isi ena brans. Pie letsi dan ou lakour osi ena brans. Me li ena gro brans, answit depi gro brans la, gagn ti brans, gagn lot ti brans. Pie tam li pa koumsa li, hein? Pie tam tou so brans similer. Li monte e li fane. Answit, trwaziem, kouma nou fek dir li, ninport kan ou bizin tam, e ti ou pou gagn li. Allah subhanahu wa ta'ala amenn sa trwa lexanp la pou amenn nou pou reflesir lor kwa? Lor kalimatan tayyiba. Lor enn bon parol. Sa ki nou pankor vini avek li la. Me nou, nou konpran kan li dir nou, ka shajaratin tayyiba, kouma enn bon pie. Lakestion poze aster, kifer ou'nn swazir pie tam pou ou, pou amenn nou pou konpran sa pie la? Larepons, se pa mwa ki amenn sa pie la. Se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kifer nou'nn amenn sa pie la depi sa ayat la? Se parski Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki dir nou sa. Ki li dir nou? Raporte par Abdullah ibn Amr, raporte par Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, li dir, قال رسول صلى الله عليه وسلم: إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها، وإنها مثل المسلم، فحدثوني ما هي. قال: فوقع الناس في شجر البوادي. قال عبد الله: فوقع في نفسي أنها النخلة، فاستحييت، ثم قالوا: يا رسول الله، أخبرنا بها. قال: هي النخلة. Raporte par Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu. Li dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, parmi bann pie, ena enn ki so fey zame tonbe. E se lexanp d'enn mizilman, sa. E se lexanp d'enn mizilman. Li dir avek so bann konpagnon, zot kapav dir mwa ki sa pie la? Donk, bann sahaba, zot koumans sit bann pie ki zot kone lor dezer. E Abdullah, ki raport sa hadith la, li dir limem li, mo pe panse, mo pe kone pie tam sa. Li dir, me selman, mo pe onte, mo pa oz dir. Bann sahaba dir, ya Rasulallah, inform nou ki sa pie la. Rasul sallallahu alayhi wa sallam get zot, dir zot, ألا وهي النخلة, se pie tam, datie, oubien ou apel li palmie. Se pie tam. Sa hadith la trouv dan Sahih Bukhari. Nou repran. Premie kiksoz ki pa mansione, vedir bann leson ki nou gagne ladan, le rapporteur de hadith, Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu. Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu, se sel sahaba ki met pli boukou prinsip Leprofet sallallahu alayhi wa sallam an pratik dan so lavi. Sel sahaba finn met pli boukou sunna du Profet, li resi pratik li, li resi pratik li, li. Kouma? Parski li ti ankor tou peti. Letan li pe grandi, au fur et à mesure li pe aprann, letan li kotway bann lezot sahaba, li demann zot, Leprofet ki ti kontan, Leprofet ki'nn fer. Kan ti ariv la, Leprofet ki'nn fer, li al fer parey. E sa, li inportan nou konpran li, parski, par exanp, demin, enn kikenn kapav dir nou, be Abu Huraira radiyallahu anhu finn anbras Lislam lor 8em Hijri. Be kouma se fait-il, li mem ki raport pli boukou hadith? Li retourn ver Lislam lor 8em Hijri. Kouma se fait-il, azordi, premie dan raporter hadith nou gagn Abu Huraira radiyallahu anhu? De la nou dir li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer dua pou li. Kan li dir li, ya Rasulallah, mo anvi aprann ou bann parol, me selman mo memorizasion feb. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer dua pou li. E deziem, li'nn al kotway tou bann sahaba ki ena parmi zot ti pe ekrir bann hadith. Li'nn al aprann tou sa bann hadith. Tou bann ki konn Leprofet sallallahu alayhi wa sallam depi dan Makka, li'nn al zwenn zot, li'nn al pran sa ki zot ti ekrir kom hadith, li'nn al memoriz tou. Pou ki alafin, pa kom enn konpetision, pou ki nou konpran kouma li'nn vinn premie selwi ki inn raport nou bann hadith. Letan pe asize dan enn majlis, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam poz enn kestion. E sa, se enn de bann fason ki nou ansegn. Kone aster, ou gagn bann kour, ou bizin al swiv pedagozi. Vedir lafason dansegne. Li vre, li inportan. Parski ou pa kapav ansegn enn zanfan liniversite avek enn zanfan maternel parey. Li pa pou rantre. Ni enn zanfan siziem avek enn ki dan SI, HSC parey. Me mem sa, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti ena sa kalite la dan li. Enn de bann fason, ser frer, li poz kestion, malgre ki li kone so bann konpagnon pa pou kone. Enn de bann fason, li poz kestion, malgre ki li kone bannla pa pou kone. Zan nou, be, kapav ena inn kone, me non. Hadith Jibril alayhi salam. Kan Jibril alayhi salam ti paret devan laport Masjid Nabawi, li'nn rantre, li'nn vinn poz kestion Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti sir personn pa pou kone. Parski Jibril alayhi salam ti vinn dan form enn dimoun. Kisannla pou kone enn anz ki devan zot la? Enn dimoun ki devan zot. Li poz kestion, "يا عمر أتدري من السائل؟" O Omar, eski to kone kisannla ki poz kestion la? Omar gete, li dir li, "الله ورسوله أعلم." Allah ek so mesaze pli kone. Se la ki li dir, "إنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم." Sete Jibril sa, li vini pou ansegn zot zot din. La ki nou kone Jibril. Me Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma li kone li Jibril? Li se le mesaze d'Allah. Me eski bannla pou kone? Bannla pa pou kone. Malgre sa, li poz kestion la, wi, non? Malgre sa, li poz kestion. Deziem fason ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou. Kouma nou ansegn enn dimoun? Se ki nou met bann sif. Bann sif. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe koz avek so bann konpagnon. Li net debout, li dir koumsa, 10 parmi zot pou dan Jannah. Li koumanse Abu Bakr, Omar, Othman, Ali, Abu Talha, Zubair, li sit tou le 10 zot nom, Bilal, li sit 10 nom. Li dir, "Al-Mubashirina bil Jannah." Sa 10 la gagn labonn nouvel, zot pou dan Jannah. Konbien nom li site? 10. Eski zis sa 10 sahaba la ki pou dan Jannah? Non. Tou sahaba, inshallah, pou rant dan Jannah. Me selman li sit sa 10 la kifer? Parski dan sa moman la, avek bann lezot, li ti ena pou montre bann lezot konpagnon ki bann sahaba ki, par exanp, sorti depi Makka, inn fer hijra. Bann, ena enn tigit plis valer. Dan sa moman la, li ti bizin ansegn zot sa. Donk, li sit sa 10 nom la. Me pa vedir ki zis sa 10 la ki pou dan lonbraz tronn Allah. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir so bann konpagnon, "سبعة يظلهم الله يوم لا ظل إلا ظله." Set kategori dimoun ki pou dan lonbraz tronn Allah zour Qiyama, zour kot pa pou ena okenn lonbraz exsepte so lonbraz. Li sit set kategori. Eski zis sa set la ki pou dan lonbraz tronn Allah? Non, ena plis ki set. Me selman dan sa moman la, li sit sif. Pou ki letan ou al lakaz, e, ti dir sa, sa. E, ena trwa mo'nn bliye ladan la. Kouma to kone? Be mo pe konn zis kat. Be kouma to kone to'nn bliye trwa? Parski ti sit set. Donk sa se enn de bann fason ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li ti pe ansegn li. Kifer, ser frer, ser, demin ou enn profeser, demin ou fer enn klas, demin ou zanfan, ou tizanfan, servi pedagozi di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Servi sa. Trwaziem e dernie, dan enn fason, ser frer, se ou atir latansion, ou interpel lapersonn ki ou pe koz avek li par enn zoli nom, par enn zoli kalite, par enn zoli karakteristik. Ou atir so latansion avek sa. E, tay, vinn get sa, vinn get sa, mo montre twa sa. Ou krwar li pou ekout ou la? Ou krwar li pou ekout ou? E, zoli garson, sa. Li vini, li drese tou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li lor montir avek so kouzin Ibn Abbas radiyallahu anhu. Li dir li, "Ya ghulam, o twa zenn garson. Ya ghulam." Se enn mo dou ki ou servi pou adres avek enn zenes sa. Kouma li dir li, "Ya ghulam", Ibn Abbas radiyallahu anhu rant dan konversasion la, wi non? Rant dan konversasion la. Li raport nou sa hadis la tou. Donk, kouma nou redir, ser frer, ser, sa se lafason ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam servi pou ansegn nou. Parey kouma isi, malgre ki li kone bann la pa pou konn repons. Me selman nou retourn avek hadis aster. Premie kiksoz ki li dir, parmi bann pie, ena enn ki so fey zame tonbe. De kiksoz alor. Ena enn ki nou konpran ki sa pie la so fey zame tonbe. Alafin, nou fini konn repons la, se pie tam. Ser frer, ser, efektivman, ou ramas tam, me zame ou ramas enn pie tam, enn fey tam. Ser frer, ser, ou pou ramas tam. Tanpet kouma tanpet lor dezer, ou ramas tam inn tonbe, me zame ou pou ramas enn fey pie tam. Zame ou pou ramas enn brans, li pa dekrose dan pie la, sa. Li pa dekrose dan sa pie la. Pie lafours Plaine Verte inn tonbe ar siklonn. Me par lord Allah, enn pie tam zame pou tonbe, frer. Konpran kan Allah subhanahu wa ta'ala finn servi enn lexanp, ki kalite sa lexanp la, vreman, sa mem pli bon pou servi dan sa moman la, dan sa ler la, dan sa plas la. Li dir enn pie ki so fey zame tonbe. Pa so fey pa tonbe, oubien rar tonbe, so fey zame tonbe. Answit, li kontigne, li dir, se lexanp enn mizilman. Ah, sa ki nou bizin konpran aster. Lerla li poz so bann konpagnon kestion, eski zot kone? Bann la koumans koz ant zot. E sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parey nou redir, se lafason ki li ansegn so bann konpagnon. Li poz zot enn kestion, answit li kit zot, li ale. Li les bann la koz ant zot. Li poz zot enn kestion, oubien li inform zot enn kiksoz, answit li kit zot, li ale. Wi, frer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa pe koz ek so bann konpagnon, li dir zot, e sa definitivman bann gran parmi nou pou mazinn enn kikenn la. Se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, 70 000 dan mo oumma ki pou rant dan Jannah san rann kont, san pas par okenn pinision. 70 000 dan mo oumma ki pou rant dan Jannah san rann kont, san pas par okenn pinision. Vedir kouma dimoun la leve zour Qiyama. Premie kiksoz, nou tou leve enn plas ki apel Al-Hashr. Answit, nou marse, nou al lor Mawqif. Mawqif, se laplas kot tou dimoun pou zwenn. Pran depi Adam alayhis salam ziska dernie dimoun. Answit, pou ena bann lezot etap ziska rann kont. Me sa bann dimoun la, zot pe atann ler, kan pou pran direksion Jannah, zot pena pou rann kont, zot. Nanye zot pa pou gagne. Ou rapel, ti ena enn dimoun ti pe dibout la, touletan kan li terminn so kozri, ki li dir? Ki Allah fer nou finn parmi bann, madam. Touletan li ti pe dir sa. Inshallah, nou vreman, Allah, kan mem pa panse la, kouma, non, mem landrwa sa, zot tou pou gagne, me pa twa ki desid sa. Si Allah ena fer nou landrwa, nou tou rant kouma ki pou kapav fer. Sa travay dan gouvernman ki bann la, dan mem sime pa donn de dimoun. Dan mem landrwa pa donn. Sa twa ki desid koumsa. Si Allah anvi ramas tou dan nou landrwa, ki to pou kapav fer? Non, to pou kapav fer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ale, bann sahaba kontign koze ant zot, kisannla sa? Bann la dir, ale, mwa 70 000 ki premie inn fer hijra la. Lot dir, non, sa 70 000 ki premie inn rant dan Lislam la. Lot dir, non, sa, sakenn koumans dir pou li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe ekout zot. Pe ekout zot. Apre, li net sorti, li net dir zot, "هم الذين لا يسترقون ولا يتطيرون ولا يكتوون وعلى ربهم يتوكلون." Se bann ki pa demann pou fer ruqya lor zot. Kone ruqya la, kan dimoun malad, lir enn tigit lor mwa, lir enn tigit lor mwa. Se enn kikenn ki zame dimann sa. Li lir lor li, li mem. Li malad, li poz so lame, li mem, li lir lor li. ولا يكتوون. Al-kawa vedir karo. Kone, pran bann feray so, poz bann plas ki ou ena douler. Alepok ti pe fer sa. Kifer inn anpes sa alepok la? Parski bann la dir sa feray la ki tir douler la. Ofet, se par lord Allah ki douler la sorti. Kan ou met enn kiksoz so lor la. ولا يكتوون ولا يتطيرون. At-tayr, se zot pran bann, bann Arab pran bann zwazo, zot large. Si li pran direksion drwat, vedir nou kapav vwayaze. Si li pran direksion gos, non, pena vwayaze. Samem ki azordi nou dir li lasouperstision. Se bann ki pa demann pou fer ruqya lor zot. Zot lir lor zot, zot mem. Malad kouma zot malad, zot pou lir lor zot, zot mem. Se bann ki pa siperstisie, e se bann ki zot kone kan ena pou tir douler, se Allah. وعلى ربهم يتوكلون. E zis lor zot Rab ki zot plas konfians. Letan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir sa, enn sahaba net debout dir, "Ya Rasulallah, ادع الله أن يجعلني بينهم." O mesaze d'Allah, fer dwa ki mo vinn parmi zot. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Abe, to parmi zot alor." Toutswit li fer dwa la pou li. Vedir, res konbien plas la? 70 000 tir enn. Kisa zot bizin al tir kalkilatris la? 70 000 tir enn, konbien li fer? 69? 69 000? E, pa vinn minis finans do. Mo pou gagn pansion 75 an, zot. 70 tir enn, se 69 990, 999. Me selman, ena enn lot hadith ki dir avek sak enn, ena 70 000 avek li. Avek sak enn, ena 70 000. Vedir, ou pran 70 000 miltipliye par 70 000. Retourn dan nou size. Vedir, sa se laprev ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li poz enn kestion, answit li get so bann sahaba koze ant zot. Sa osi enn afer. Ziska lafin, zot pa'nn kone, se la ki li dir zot, se pie tam. Ok. Repran aster. Ayat Koran la dir nou koumsa, enn bon parol. Nou pa ankor koz lor parol la selman la, hein? Kouma enn bon pie. Pie la, nou kone se pie tam. So baz, so rasinn, solid, so bann brans, fane antie lesiel, so fri to gagn li ninport ki ler. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou sa pie la, vedir pie tam, li kouma dir enn mizilman sa. Lagran kestion, kifer ou'nn amenn sa konparezon la, ya Rasoulallah? Larepons, ser frer, ser, bismillah, enn. Parski pie tam, se enn pie beni. Kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, par exanp, dan soura Qaf, soura 50, "والنخل باسقة لها طلع نضيد." والنخل vedir pie tam, enn lor lot, zot vinn gran sa. Vedir kan to pou ena tam, touletan to pou res ena. Zame li pou diminie sa. Kifer dan enn lot hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, dan lakaz enn mizilman pa kapav pena tam. Parski li amenn benediksion dan lakaz, frer. Ya Rasoulallah, kifer to'nn swazir pie tam pou to konpar nou le mizilman? Lakoz twa le mizilman, to bizin dimoun ki beni twa. To bizin profit lezot twa. To bizin res aktif touletan twa. Deziem, so bann fey pa tonbe. Kan nou dir par lord Allah, enn an net, zame, ser frer, ser, ki kalite tanpet, ouragan kapav pase, enn pie tam zame so fey oubien so brans debranse. Zame. Se konparezon ki fer a enn mizilman. So bann prinsip antan ki enn mizilman. Dan masjid li parey, lor sime li parey, dan so travay li parey, dan lakaz li parey. Li pa sanze li. Li pa sanze. Kelkeswa lasitiasion ki li ete, kan li rant dan masjid, touletan li abitie met enn ti 25 roupi dan bwat. Travay inn tonbe, li kontign dan so 25 roupi selman. Li pa aret so bann bon aksion ki li abitie fer. Li malad. To pe al masjid la, pran sa kas la met dan bwat pou mwa. Mem li malad, frer. Mem li malad. Vedir so bon aksion, li pa arete li. Parski enn pie tam zame so fey pou tonbe. Vedir li, kan li koumans bon aksion, li pou arete? Zame li pou arete, frer. Se pou sa, parmi bann deskripsion ki bannla explik nou kouma Imam Ahmad, rahimahullah, ete, zot dir Imam Ahmad, kan koumans enn bon aksion azordi, ziska li mor, zame li aret sa bon aksion la. Si azordi li koumans enn bon aksion, ziska li mor, zame li arete. Pandan 40 an, li fer sa. Kelkeswa lasitiasion ki ou ete, mazine ou enn pie tam ou. Ou malad, ou dan problem finans, me selman sa bon aksion ki ou abitie fer la, kontign parey, wi, non? Kontign parey. Trwaziem, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "خير الناس أنفعهم للناس." Meyer parmi bann dimoun, se selwi ki benefis, li itil avek bann dimoun. Frer, ou get enn pie tam, ou get so tam, komie kiksoz ou gagne avek enn pie tam? Nou vinn avek li dan kelke segonn. Ki li swa pie la, ki li swa lefri, ki li swa so lagrin, tou servi ladan. Lagrin letchi, ou dir mwa, wi, ti pe servi, ti pe fer toupi lontan. Me selman li reste so lapo, to pa kapav manze selman. Ki to fer servi to lapo la, kisisa? Lapo la, to pa kapav servi. Me ar tam avek so pie, pena nanye zete, frer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe montre nou, se koumsa ki to ete twa antan ki enn mizilman. Fodre to enn kikenn ki dan ninport ki plas ki to ete, to dan bis, to dan metro, to lor bisiklet, to dan loto, to dan travay, to lakaz, to lor bis stop, to pe deal an piblik, touletan to bizin benefik avek zot tou, wi, non, san ki to atann kiksoz an retour. Parski an retour, kisannla ki pou rekonpans twa? Se sannla. Sannla. To bizin nanye, twa. To pa swazir kan to pou et benefik. To vinn benefik pou ninport ki, kisannla. Katriem, so rasinn solid. Atansion. Sa bon parol la, sa bon parol la. Samem ki sinboliz so lafwa, so krwayans. Nou vinn avek li alafin, inshallah. Se sa labaz, frer. Kone, kan ou get enn pie devan ou, parski samem labaz de nou leson la, sa rasinn la, la. Nou pe koz tou sa la lor pie la. Labaz se, أصلها ثابت. So rasinn bien solid. Sa rasinn la, sa rasinn la. Me la, nou kit li pou enn moman, nou vinn avek ninport ki pie, frer. Li raport pli bon fri ki ena pli bonn kantite. Kot sa ou aroze selman? Lor fey la? Kot sa ou aroze, lor brans la? Oubien ou vid delo dan so rasinn? Lanatir montre nou par lord Allah ki pou enn pie, li sorti kouma bizin, tank so rasinn gagn tou bann mineral ki li bizin. Tank so rasinn gagn sa, par lord Allah, pie la pou. Sa linportans enn rasinn, frer. Isi, sa pie tam la, so rasinn li solid. Bazan lor kwa inn konpar nou? Dan kelke minit, nou vinn avek li pou nou termine. Sinkiem, ser frer, kouma nou fek dir, pena nanye ki zete avek enn pie tam. Pena nanye ki zete. Pie mang, ou bizin ramas fey. Toulezour, kou la ek divan koumsa la, bay la pe regrete, li ena enn pie mang dan so lakour. E pa ninport ki mang, mo pe dir ou la, bon mang, Adel ena kot li. Me selman sa, kan zot kout balie, li pe bizin pase toulezour la, la. Li mem li dir, "Wa, yo plito pa ti ena sa." Me selman kan pou gagn Adel an desam la, li zwe mor ar ou selman. Ayo, zwazo manze. Kifer, kifer? Parski dan enn pie tam, pena nanye ki zete ladan, frer. Kan bann savan dir nou, so fri ou manz li, ki li swa fre oubien sek. Ou sa ki tam, li fermante, me zame li pou gate pou zete, frer. Mem sa ou kapav servi li, ha. Zot kontign, zot dir so nwayo, so lagrin. Ou tir sa blan la lor la, ki Allah amenn sa dan konparezon de enn ayat Koran, answit sa lagrin la, ou kraze, zanimo manze sa. Zot kontign pou zot dir so brans, so brans. Lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki bann la ti pe fer sa? Ar samem fer twa lakaz. Ar samem. Ar samem aranz lakaz alepok. Solidite lakaz, bazan lor komie pie tam ou'nn met ansam, komie brans tam ou'nn met ansam. E katriem, zot dir so tronk, se pou konstriksion. Parski ena enn sel tronk, li monte drwat. Li pa kouma pie, on dire, li pa fer koumsa, pa fer, li monte drwat. Nanye zete ladan, frer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam montre nou, sa se enn mizilman. Vedir li, ki li swa par parol, par aksion, par lide, par konsey, pena nanye zete ar li. Touletan ena zis sa ki, touletan ena zis sa ki bon. Donk se pou sa, brievman, so bann fey res touzour ver, parski sa se so piete, so krwayans. Li gagn fri toutlong lane, parski sa se enn mizilman, touletan li pou profit bann ki alantour de li. So bann fri touletan li sikre, li ena bon gou, parski sa se parol enn mizilman. Answit, li res solid, parski sa se so krwayans ki tini li. Ser frer, ser, se sa lafin ki avek nou. Se kwa? Se ki sa bon parol la, sa? Sa bon parol ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, kalimatun tayyiba, se sa ki ou dir la ilaha illallah. Samem sa. Kan enn mizilman inn konpran kan li pe dir la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, kan li resi konpran sa, avek tou so bann inplikasion, la ki li vinn sa deskripsion sa pie tam, sa ki nou'nn dir la. Premie kiksoz, se sa so rasinn. Si sa leker la inn ankre avek shahada, mazinn sa pie tam la, so rasinn kouma fane. Si sa leker la inn ranpli, ankre avek shahada, li vinn sa ki so bann brans eparpiye. E kan so leker inn ranpli avek sa shahada la, avek tout konviksion, kelkeswa tanpet ki vini, eski li pou sanz so shahada? Zame li pou sanz so shahada. Zame li pou sanz shahada. Mem ou menas li. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, alepok ena dimoun met zot dan disab, zis zot latet deor, poz lansan lor zot latet. Answit dir zot komie Bondie, komie ilah ena. Zot dir ena enn sel, zis Al-Ahad, zis Allah. Bann la koup latet la. Li'nn trouv lansan la poz lor so latet, wi non? Li'nn trouve. Li kone bann la pa pe badine, wi non? Li kone bann la pa pe badine. Me selman, ki pli for, sa ki bann la pe menas li oubien sa ki ena dan so leker? Sa rasinn la pli solid, frer. Li aksepte bann la koup so latet. Pa koup so likou la, hein? Parski koup likou, mor pli vit sa. Koup so latet, li santi kouma so krann latet pe koupe kouma la. Li aksepte pas ladan. Parski dan so leker ena kwa? Ena sa la ilaha illallah la. Samem ki apel nou krwayans. Sa ki pou avek nou, inshallah, dan vandredi aster. Fodre nou tou ki frekant sa masjid la. Sorry, nou pe presiz masjid parski nou pe fer li dan sa masjid la. Fodre nou tou nou ena enn sel kalite krwayans avek tout konviksion ki nou rezonn parey, nou bann brans parey. Fodre ki nou bann fri kan nou done li parey. Pou nou resi ariv sa obzektif la, fodre nou rasinn nou tou parey, frer. Si enn la li'nn pran rasinn fouzer, lot la inn pran rasinn, get mo trouv ki sa devan mwa, li pli gran pran la. Li'nn pran rasinn ditin persi. Lot la inn pran rasinn pie kann. Be letan pouse, abe zot tou dan enn sel zardin, non? Be pa enn sel zardin ki inportan. Enn sel zardin ki inportan, frer, oubien zot tou bizin enn sel rasinn? Zot tou bizin enn sel model rasinn. Se la ki, inshallah, nou pou aprann nou krwayans dan Allah kouma bizin ete. Ki bann kiksoz ki tir nou, anil sa shahada la dan nou leker. Answit, nou vinn avek so shirk. Ki li swa gran shirk oubien ti shirk. Answit, nou vinn avek lipokrizi. Mounafik, ki li swa gran oubien peti, nou vinn avek koufr. Tou sa bann kiksoz. De la ou'nn fini konpran, nou pa pe koz trwa vandredi, kat vandredi la. Nou pe koz par lane la. Me selman, inshallah, wi, mo pa pou blok tou vandredi. Nou esey gete, sipa nou fer zis trwa premie vandredi, katriem vandredi, mo kit pou al nika. Trwa premie vandredi de sak mwa, vedir kan pou ena, mo pou fini anons ou lot vandredi pa pou ena. Sa li pou fini vini. Answit, kan ariv pik lete, vedir kan Esha vinn 8h30, mwa pou tini ou pli boukou. Vedir nou pou al zis lor 20, 25 minit koumsa. Me selman ou bizin pa rat enn brans dan ou rasinn. Pa fer sa erer la, frer. Parski se samem ki pou tini nou, inshallah. E sirtou nou fer dua ki, inshallah, sa ki nou aprann, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou mor lor la mem. Inshallah, lot vandredi nou koumanse. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.